Abeegi abaatunga ebintu ebi n'abo abatwire nibashomera omu ishaza ry'eisingiro ry'amashuuma. Aba baherize ekyamushanju na siniya ya kana. Itwe tumazire ebigyezo kandi nakora 27 aggregates kwonka ebintu bibaire bitanguhi oteiremu enshonga y'aka fiizi n'ebintu byona na n'ebyokwetaaga n'ebitabo nindeeba hati MP waitu to be yankwatiraho yampa ebitabo n'emifarasi eriyo na keesi byona. Ekitongore ninga shi omushaija ou barikweta Mujuni Mali nagyerizeho buri mwaka okupromotinga education aha ishomero aha ahabw'okuba abaana naija abamotivetinga. Mujuni Mali Foundation n'omuntu kwonka aine omutima gw'okuheereza. Mbwenu mazima banyamba ekintu ky'amaani munonga kugura omufarasi nka sente z'omufarasi sente nyingi munonga ebitabo ebi nibigura sente. Mujuni Ansenansiyo nagira ngu ekigyendererwa n'okureeba ngu baija kukwatiraho abazaire na munonga abarikushomeshereza omu mashomero ga gavumenti. Nitwebaza gavumenti kugira ngu etwombekire amashomero n'ahabw'ekyo nitushaba abazaire tukeguma nitutwara abaana omu mashomero ga hare kandi naitwe omu myanya yaitu twinemu amashomero agarikubaasa kushomesa abaana ahabw'okuba itwe nka foundation nitukira kuheereza abaana abashomeire omu Isingiro South kandi bari aba Isingiro South. Twagaruka aha omu rurembo rwa Mbarara, obureeberezi bwa Nkore bwabugana abeebembezi b'amashomero ba inspector abarikugareebera n'ab'obukiiko na munonga abo b'amashomero agari aha musingye gw'ekanisa. Aba baaba baine ekigaaniiro kigyendereire kureeba ngu baagarura obuteeka omu mashomerero aga. Tutagira abaana ngu yaaruga omu ishomero ngu abuzire ki? Fiizi. Ekyo kitarireebeka kandi kitaribaho. Naanye ekyo nkiine. Ekyo naanye nkozire ki? Nkiine. Amashomero tugaine omu byaro byaitu hoona omwana omwe otarikwebaasa naabaasa kuhindura finances z'eishomero ryona nirigwa ahansi? Nitubagambira ku bashemereire kureeba ngu esente ezi bakutunga omu mashomero bazikozesa gye okusapotinga enkora ya gavumenti eya UPE na USE kandi n'okwijutsya aba school management na PTA kureeba ngu baakora gye omurimo gwabo. Ekindi eki twaba nitubagambira, twaba nitugambiramu akantu ngu ahabw'okwenda kuimpuruvinga omutindo gw'eby'obwegyese kureeba ngu abeebembezi b'obukiiko bwa PTA n'obwa manegimenti, polisi ekiragiro kikaruga aha bureeberezi kirikugira ngu ekikye babe bashomire siniya ya kana ahabw'okuba gavumenti ya Uganda ekagira ngu omushomesa abe aine diguri. Mbwenu omushomesa kuba aine diguri kandi ab'obukiiko bataragiire omu ishomero nangwa bataramazire na purayimare hati eiteeka rikakiihaho. Ekiteekateeko kyangye aha mushomo ogu gwaba murungi munonga ahabw'okuba gwatuhabura oku turaatungure eby'obwegyese, oku turaatungire pafoomensi yaitu. Nikwo tupafomingire kwonka tituraahikire aha rurengo rwenyine. Kwonka twaza kutamu amaani twakuruga aha twakwatanisa n'ab'obukiiko, board of governors, twatamu amaani twayimpuruvinga pafoomensi. Ekigaaniiro eki kyaba aha kashozi Ruharo ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon na Ruth Nuwamanya.